Nasibi görüyor musunuz? Buna nasip diyoruz. Arı oğul verdi biz buradayken. Geldiler bu çiçeklerin üstüne kondular bunlar. Herkes gömlek giyerken Ahmet ceket giyerdi. Konu komşuya dert oldu. Şimdi onu Suat abi ne yapacak? Alacak burada. Böyle. Kimseler anlamazdı ya nasip ne demekti. Herkes gömlek giyerken Ahmet ceket giyerdi. Konu komşuya dert oldu. Kula Ahmet'in ceketi.